Exe ndimumamazi umakazi janikazi ububabazi wendawo mina umnikazi ukhale sami isicathulo mina sisi wendawo. Hey, nkosikazi. Hayibo. Ubekwe ntoni la? Hayibo, nkosikazi ndiyafika ndiniwe. Kutheni uzothi uxobona nje mfana nkosikazi? Wenzani? Hayi kaloku mna bendikwazi usemsebenzini mna. Angikwazi ufika. Oh yeah, nkosikazi ayisikholelwe eli ngumlungu. Umuntu umlungu masithathe noba nje inyanga yenye nje siyohlala emakhaya. Nokudala sebenza inyanga ezintandathu zonke. Uyaphila kodwa? Oh, angiphilanga kudala ndigula. Ugula? Unantoni? Ndiyaphalaza. Ndityhafile. Kukozela yonke into ilapha kum emagxeni. Uqhubele uye ekliniki. Ndigqibele kudala. Hayi nkosikazi funeka kusasa nje ndoqala nokuyenza. Uvuke ekliniki. Hey. Andithandi lo ndithi ndifika sensivele ezindazifuna ngoba nkosikazi uyagula. Ndibulanya. Kha uyena ke nomakhelwane kancede kumakhelwane kuba noko mazi umuntu libhinqa so mhlawumbe into zamabhinqa. Oh, yabona lo sungixela ngaye. Ndithe nje wamxelela ba makandincede ndiyaphalaza. Akho mini ndingaphalazi ngayo. Unosika ngixelela ba ndimitha njani khona ukudule eGauteng. Unenyanga nakhona. Ngawami nkosikazi ngawami. Uthi xa isithi uthi umakhelwane umithi. Uthi umakhelwane njengoba ndiphalaza ndimithi. Ngicela ukuthi umakhelwane uyakutshola kuba kukho indoda manje ngena bekwam xa ngikho emsebenzini. Cacile ke umakhelwane uveza nento zoba kukho imoto ebomvu apha kwam. Nkosikazi ngicela uba apha kwam le ndlela wena umisa amadoda akho imoto zawo apha. Hayi nawe uvese kundiphathise nje ngenhloko because ngidigula kungoku endaweni yoba bemeba umanami. Uthi ucacisa igula ke nkosikazi. Basithi ugula uyaphalaza iveki yonke le mihla kwenza ntoni? Andiyazi na. Uthini waye kwagqirha? Ndizawuya kwagqirha ndilabhali kaloku. Ngomso nkosikazi kusasa usiyafuka kwagqirha. Akho ngxaki singahamba siyona lesilungu. Umuntu efika kwakhe usikazi uyagula. Ngapha makhelwane nkosikazi kunokumithi. Hlangatha ntoni lapha?